l yendelo kalo lákwa nde námusango mbe̱ na bio̱ musango m be na sawa, sawa duala musango mbena sawasawane musango mbe̱ na kamone̱se̱ bona yango bonayeye bona tete din doyila mlambembe le nde doyila ndolo na doila mulatako bona yango wenge dimande namande kwala ekwada ngondo ngondo ne nde lambola sula mwinya la dimbambe lambola tikihigbothes tes omple toh Hi, sons and daughters, all Fu Cameroon. The main topic today is about our Shireline festival called Ngondo. My people, we ought to be constructive, to be united in order to build a new country, a country that respects our moral and traditional values. My folks, is it the right way to be in touch, to keep in touch anymore with our ancestors? I don't really think so. So wake up, stand up, and fight for our traditional values. lam lam Angondo masoma, angondo masoma angondo masoma ngondo mome etá nde e tomba ponda epupa tata yaa tomba nde ponda loe nga ban so be inisié ba kusi ná bambambe bakwásane̱ baboe ná ditúkue ná bema betúkuea benika nde boná téte yetená bambambe bakwasane binyo bino pe kuma langwi apso nadi baise peninya miedi ngondo ngondo ne assemble deliberative ngondo ngondo lambo lamlatako tika lambo nyabana basawa nde ngondo nya atimba nde eyomayoma lambo ninanakwalanika

Bien un game Tobaya Ibaya pour que quoi dans toute la discrétion. Maintenant c'est devenu un folklore. Nous sommes dans une foi qui ne dit pas son nom. Bon mon mene, bah pour la mort, bon bah si ma pour la mort, les sons de à la hauteur ni dit que ça puisse obécer, Ibanga na naemonge la bire ni bambambe na bambambe, naemonge na ba singan Pepsi. Ibanga, ils doivent se poser la question, Et se poser plusieurs questions d'ailleurs à se demander, mais que se passe-t-il donc? Sont-ils tous devenus fous? Gebengomé, Gemo Ebengom, abasame basu, abe yumba bato, abane na abane. bojaso̱ lokwáli de lolángw pep so̱ nde ombusá nikape betase dijite bayana ngono mo̱me̱ne ande o mundimawase mwe̱se nike nde lambolá bwa ana dichamáne̱ mundu a wase mwe̱se nde dinonge so̱to buya bo̱ biso̱be̱se̱le omu mundi a wasena di be̱ntena

ngondo etitina eti n ba wuma yun kan lo mbote maa mba to laabila nɔ na tun ba di pɔsɔbɛ kana ye bisɔn mɔmɛnpe de nɔ de tun ba di pɔsɔbɛ. bunya kiprun yen no o mundu mwa waa sɛ mwɛsɛ wen de bo bunyabɔ ba a bɛ sɛpɛ ba bɛ moto mɔ mo eyaliwɔ n yi ka pɛndenba maa n nɔ bɔsɔ n yi ka pɛnden ba n bɛ ba buba maa labɛn n ba bɔ bisɔsɔ. So, Wenge dipongi di pongi bon bunya, non apongo bonne bounga de boussane capelapon a ou di kala no ganda tandamando le poinde malando la, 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 langondo kem kem non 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 un peu de discrétion boniango non il faut pas en arriver là un peu de dignité un peu d'élégance élégance ya mouna sawa elégance yamunasawana dinitelao ana mō̱ na mote̱nu male o ndemala ngondo angamdangwame bangamkuta ana angame̱n so̱ṅtana numunayango pe̱ nu no̱ngi ngaba obola ye bolo angame̱ne o kusa son á lambo nde dibená dilonde̱ ni yabéma obembema babakala elimba e, dikalo yabakala nyana nikainde bemabema resemble biso boniyang ebolo yapla e, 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 eyeka apula de comportage total nya milopo masu ebanya na milondi we bisobee bisobese mis azour ya logiciel yapula ditimbe odimbambe nasumwetemo mudi nibempemúna

tr prtat arce ce un form de profanation la a bolano nadi ndimadimane̱le̱se son buya wangondo moto te abiená abo̱te nde sotá ya sange biso bitope bona yee yínkaba ásu ibe miondo mábabá yínkaba ásu ya out coutur yi nkaba ásu yena yeya nde betasedi mbanakem onno no, no, no. kabango na sawanya bwam ende matongomanee kabidemo najiala kumba dikolo ekope monatena owasi otompete bata so nivevetangoto ne odikata obatamo obata ndeyinkaba ndinenenona moto te aana ndeyaapata kabaina masotatolambo so buŋkɛ wa ŋgondo di respecté banbambɛ ba su minɛ miin moto tɛ bɔ te ka ne a pilanɔ moto tɛ ka kooti da bɔ tɛ nɔmonɔ sanjaw ɲɛsiri a bɔ tɛ mɔ moto tɛ aboli ka ne a pilanɔ ŋgondo ditimbe tɛ odi nbambɛ ditimbe odi nbambɛ sony sonyeyi e yi ka yipangyan e na. c'est une journée d'une grande valeur ancestrale. C'est une journée symbolique. Une journée lors de laquelle nous devons être en totale adéquation. Faisons donc profil bas. Faisons profil bas. Dibaï kisan.

kem, kem biotopo loikombukeloiya bano losiko mbukelosi ya bano abasamebasu abadiele mamboa abona tete abeyumba bato abona yeye lende le bana bawonga langa mpe ndedangwa na bekindi bonanyangwasu bana ndilili na ndalala

nená na, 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 na po̱ngo̱ dikalo e mba me̱ni nde dipo̱ngo̱ mo̱ bon. nde na titi responsable de euh, ma maduta me̱se̱ me otenya ba bato nayibi babo̱ nde na, babo. na sengi paná ońyola ma maduta munatete ndoma mo̱ mo̱ nde ee maître d'euve yange ye̱seyetombe o bona mbela o bonele̱ke̱ ka mpunguoyanikanaibimo tomopa ibimba bawete dutala natitopo nyolao natandenende topo onyola, Natandene onyola. bwambwamboasuna bwale boso seto onyolao yananaibimo natinapetona kosione moto nyena nyende mbulele uma nyapule pende kweda mona monyasute Alors, c'est sont de faire des gorges chaudes dans ce qui concerne Didikalo, parce que Didikalo dit tant de destinées muna Munasawate Aliwele Sodaya et Kotidi Oteni. Pour revenir à notre cher Ngondo, Ngondo Nyasu, Alambolasu, La Tiki, nous devons tous... Évaluer les blessures que nous avons subies. Nous devons tous nous donner la main et repartir tous ensemble. Et bien, Ghana, sinon, nous sommes en train de nous moquer de nous-mêmes. On ne peut pas ainsi persister dans des dérives aggravées par nos ambitions personnelles. Euh, avec une tendance à, à alarmante à déshonorer notre spiritualité, à déshonorer nos nos, nos ancêtres et à galvauder nos us et coutumes. Kem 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 dimbamben de socle commun asudi mbambende fondament toya sou yesenaba oyola nika so mo na mote age adute bisobase diusi nde kamoto mo lobwanele miso dilangwane̱le pe mbale yana dilangwanede mo bekwa dibabambambe nanenane baye masingape to lambo c grc tet ts e nos yarrivrs es vaincre tous ces obstacles de ietena la planamboi suesibe totalement déconstruit et dénaturé cesson de brocarder notre dimbambe nandoloese omulema mamadikalo